بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, вай рогӀера 271-гӀа суннат хьахор ду вай Дала мукъалахь, سنة التزين لصلاة الجمعة. Рузбан денахь, оцу рузбан ламазана вогӀуш кечам бар дуй. Цунах лаьцна, бедарх доьзнарг хьахор ду кхо кхузахь. ДӀадолочу хенахь боху жайна яздина волу шайх РагӀибас, и рузбан де Ӏийд ду и боху. Бусулбанехан уггар сийлахь долуш долу Ӏийданашех Ӏийд ду хьуна и боху. Ибн Ӏаббас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, хьадис даладо кхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «إن هذا يوم عيد». ХӀара баккъалла Ӏийд де ду, ай, и рузбан де, пӀераскан де. «جعله الله للمسلمين». АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, бусулба нахана диллина ду иза боху. «فمن جاء», боху, «إلى الجمعة فليغتسل». Ткъа ша рузбане вогӀуш верг велахь, оцо лийчийла и боху. Шен дегӀах хи харзийла цо, дерриге дегӀах хих доккхуш. Рузбане вар шен Ӏузарлонаш йоцуш болчу нахана, массарна бусулба нахана тӀехь ду-кх. «وإن كان طيب فليمس منه», боху. Шен дегӀах хи кхерзан, лийча а лийчина цӀена и велча, тӀаккха нагахь, «وإن كان طيب», боху, нагахь цуьнан далахь, Ӏатар дуй иза, хаза хьожа йогӀуш йолу, муьлхха хӀума ю-кх иза. Туха йиш йолуш, «وإن كان طيب», нагахь цуьнан туха Ӏатар далахь, «فليمس منه», цуьнах хьакхалойла и боху, ай, Ӏатар шена тохийла цо. «وعليكم بالسواك», шуна тӀехь ду шуна сивак лелаяр. Ай, шайн цергашна Ӏуьналла деш хӀума леладе бохург ду иза тӀаккха. «وعليكم بالسواك», и сивак лелайойла аша бохург ду хӀара. Сивако и цергаш цӀанйина ца Ӏаш, и багахь цуьнан долу доьлаш, и цергаш ларъеш, гӀуно пайдане, дарбане, шен дарбанаш, шен пайданаш дуккха а таханлерчу денахь бийца а буьйцуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла долу суннатехь ду-кх иза. «وقد قال تعالى», тӀаккха кхидӀа боху муаллифо, Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь аьлла: «يا بني آدم», хӀай Адам бераш боху, вай адамашка, вайга массаьрга боху иза. «خذوا زينتكم», шайн хазаллаш хьаэцийша боху. Ай, лууш дерг тӀедухар доха боху маьӀна ду цуьнан. «خذوا زينتكم», шайн хаза долуш долу духарш, шайн духар тӀедохийла аша, «عند كل مسجد», хӀора маьждиг долчохь, ай, хӀора ламазе хьо воьдучу хенахь, маьждиге хьо воьдучу хенахь, хьайна тӀе духар доьхна хилийла хьо, хьайн дегӀан Ӏоврат дӀакъовлар долуш, хьайн дегӀ хьулдийр долуш. ТӀаккха хьалха и цхьаболу и нах мух-муху лелаш хилла, хьажийцӀенна кертахь хьатта доьгӀна, Ӏарбойн тӀедухар духуш ца хилла, тӀедоьгӀна духар доцуш хийла тӀаваф деш хилла цара. Берзна а болуш. ТӀаккха изана, иза мегар доций хоуьйтуш, и бусулба нахана хӀетте дехка а доьхкуш. Дала субхьанаху ва таӀала маьждиге воьдучу хенахь, шен дегӀ хьулдеш тӀе хӀума йо боху вайга. ТӀаккха кхунах «زينتكم» аьлча, хаза долу хӀума ду иза. ТӀехь гатамехь долуш, тӀехь куьцехь хир долуш, кхунна лууш далош ду кхо иза. ХӀо меттана далош ду хӀара муаллифо иза. Ай, маьждиге хьо воьдучу хенахь, рузбан денахь къаьстина и далахь, хьайна тӀе хаза бедар йоьхна хилийла хьо бохург ду-кх иза. «ومن الزينة», боху кхидӀа. ТӀаккха оцу зийнатех, оцу хазаллех, «اللباس الجيد والجميل». Дика хила долу, хаза хила долу духар ду хьуна и боху. Ткъа пайхамар суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара хьуна боху, рузбан денна къаьстина духар дуй, и духар. Бусулба стаг Ӏадатехь шен гӀуллакх дечу хенахь, болх бечу хенахь цо лелош долу духарш а доцуш, рузбан денна къаьстина духар хилар, иза а цуьнан суннатех дара хьуна боху. ТӀаккха Ӏайшас дийцина хьадис даладо кхо, «خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم» боху. Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар хутӀба дийшира нахана хьалха, يوم الجمعة, оцу пӀераскан денахьа, فرأى, боху, عليهم ثياب النمار. ТӀаккха царна тӀехьа и цхьа нимар олуш долу дуьйхьа духарш гира цо, боху, цхьаболчу нахана тӀехь. Нимар олуш долу духар и стенах ду хьуна аьлча, цхьа тӀаргӀ буй, тӀаргӀанах дина духарш ду уьш, шена тӀехьа кӀай, Ӏаьржий сийш долуш тӀехь, полоскаш йолуш дуй. ТӀаккха цхьаболчу Ӏарбий меттан Ӏилманчаш, цхьаболчара аьлла цунах и нимар олуш долу духарша, тӀедухуш хилла долу духарш ду уьш, наха уьш доцу долуш, ай, Ӏадатехь долу духар санна деха хуьлуш ца хилла иза. ТӀаккха хьагуш долу сурт цӀений оцу нахана тӀехь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и гина долуш долу оцу кепара долу и духарша, цӀена хиллачух тера дац уьш, тӀаккха, ай, белхан ларри кхидерг тӀехь гуш бедарш хиллачух тера ду-кх уьш. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и духарш оцарна тӀехь гинчу хенахьа, ما على أحدكم إن وجد سعة, аьлла цо. Шух цхьанна хӀумма а дац шуна, нагахь шен аьтту балахь, аьлла хьахийна цо. أن يتخذ ثوبين. Ши бедар цо шена эцар, лелаяр. لجمعته, шен рузбан де дуй, оцуьнан, سوى ثوبي مهنته, аьлла цо. Шен белхан гӀуллакхана цо лелош йолу бедарш йоцург, рузбан денна шена цо къаьстина бедар шена лела хьаэцарха хӀумма а дац шуна аьлла хьахийна цо. Нагахь цуьнан аьтту балахь аьлла. Эцу хенахь долу хьелаш, хӀинца вайгахь долу хьелаш ма баш-баш ду уьш. Ши-кхо бедар йоцуш, хӀете-вете тахана, дукха хьолахь нах ца хуьлу, алхьамдулиллахӀ аьлла, Далла хастам бан безаш хьал ду иза. Ай, оцу кепара и хьо болх бина а волуш, цхьа белхан гӀуллакхаш лелийна а волуш тӀехь, йиттаза хилийла и бедар дуьйхьа, я модаш йолуш хилийла иза, я тиша хилийла иза, зарзъелла хилийла иза, оцу кепара хьолаций рузбане вогӀуш ца хилархьама, шена къаьстина бедар хилийтойла цо бохург ду-кх иза. Кхечу риваятехь Ӏабдуллах ибн Саламас дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезира шена аьлла цо, يقول على المنبر боху, في يوم الجمعة, минбар тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, хутӀба доьшуш волчу пӀераскан денахь элира: ما على أحدكم لو اشترى ثوبين ليوم الجمعة. Шух цхьанне тӀехь хӀумма а дац шуна, цо шена бедар эцарх, ши бедар цо эцарха рузбан денна, سوى ثوبي مهنته, шен балха лелош йолу бедар йоцург, кхин совнах цо бедар эцарх, цуьнан хӀумма а дац хьуна аьлла. Ай, сов дац-кх иза. Ткъа хӀокхахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдо вайн боху оцу хьадисехьа, бусулба стагана дика ду хьуна боху. Ай, тӀекхойкхуш ву цо оцу балхе. أن يشتري боху, ثيابا ليوم الجمعة, шен рузбан денна къаьстина бедарш эцийла цо боху. Бедарш шен нисйойла цо нагахь шен аьтту болуш и валахь. ТӀаккха, хӀунда аьлча, оцу бедарш боху. Цара хьуна бийр болу пайданаш хӀун ду хьуна аьлча, бусулба стага синхаам бийр бу цо цуьнан даг чохь боху. Ай, эцу хьоле воккхур ву цо иза, оцу пӀераскан денна шен цхьа къастам беш, оцу пӀераскан денна ша сий деш хилар синхаам хир бу цуьнан кийрахь боху. Ша цуьнан лерам беш хилар синхаам хир бу цуьнан. Цул совнаха, оццул коьрта долуш долу оцу ламазехьа цуьнан ойла таеш болх хир бу и боху. Ткъа цул совнах бусулба нахана оцу рузбане ша веанчу хенахь, белхаш бина, хьацарш дийлина йолуш йолу бедарш йоьхна веача, цо уллехь болуш болчу бусулба нахана шен оцу бедарех йогӀуш йолу хьожаций дийр долу зе дуй, и зе дӀадоккхур ду цо. ТӀаккха я оцу бедар тӀе Ӏоттаелла хилла йолу масанхула цатам болуш хӀума хилча, и йохьуш вогӀур вац иза цу чу. Ткъа цул совнаха боху, оцу рузбане богӀуш болу оцу бусулба наха хӀораммо шена тӀе къаьстина оцу рузбан духарш шен тоьлларг далахь, и доха а доьхна, и ша мел верг хьавогӀуш хилча, цо оцу бусулба нехан юкъараллехь, уьш гӀовшах кхеттачу хенахь церан тобанан куц дуй, иза церан хьал къаьстина тоьлла хуьлуьйтур ду цо боху. И ша верг шен Ӏадатехь лелош йолу хӀума чохь веача чулла, уьш тойне кечлуш санна, я дуьхьал цхьа Ӏийдан кечлуш санна беттача, тӀаккха церан хьагара иза дуккха гӀоле хир ду хьуна. مما سيكون боху, له أفضل الأثر في الدعوة للإسلام. Бусулба дине нах кхойкхуш дуй, лелош болу некъашех а шена чохь а асар лар юьтур йолуш кепара некъ бу хьуна и боху. Ай, бусулба нах оцу кепара лелаш хилча, цхьа керста нахана гичи, бусулба нах Ӏаш болчу юккъахь нагахь керста нах хилча, оцу керста нахана дӀа а гойтур ду цара и куц боху. ТӀаккха оцу керста нахана бӀаьргахь церан царна хьалха, царна гергахь церан бӀаьрга чохь а, и бусулба наха дуккха а даржехь а лакхара хоьтуьйтур болуш суннат ду иза боху. Цундела иза вай Ӏадат хилийла иза, вай доьзалийн Ӏадат хилийла иза боху. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.